Borok rana phayo do kol khaiye ke ang thangi himani borok jabda sikit lang wano an phuno borok sek na sibai keta ke lama buthago ro bagano lang thangwano jabdasti khain ta ha iko mian tani na abon pore hingge bagan tlang uda no bagan tlang as borok phaipro kai 6টা 7টা rok baji tonga ta puro apuro hingge 10টা 11টা rong hana angkai bagan talangoi borok ano jabdasti khaikya hingge tasa ang apuro borok no singkata tak borok tlang tang khaina bagano hinui singmani ano kini kini khe yagram tlang thango borok hingge oro khai school o thangta school mata robani school o hingge apuro borok ano chuwak rok khani jabdasti khaino ani yakung rok yagrok ro sibai keta angkai jabdasti khe ang ningya himani borok ano jabdasti khe yakung ro bai khani phelang rok ta khani hingke no oro khai school ukulok tlang thango borok ano hingke oro khai o chwla khai nogo thangpaikha o ja no na phainai ta borok phaipro khe 4 jona hayo bumung bishal lens hingke hachang tei bapi masa borok ano berainani hinsao hingke ang thangya 6টা 7টা rogo ta abono ang borok no masong kai saimia borok saimia ang apro thai himani borok ano jabdasti khe tlango borok apro na an phun bo sekna sika hingke school ukulok tlangmani pore borok ano chuwak khai school ukulok tlang kata pal pal khe rom laiye hingke atui kata hingke ang saimaliya ongko bishal bai ongko puro ang saimang kata tei baki rong kha apro ang lengtha kata saimaliya bishal bai lens apro ang hingkai lengmani sijabaye borok taisa apro tasa tlang thango ka bolongo ano bolongo tlang thangkata taisa lengoi sijaui no lengoi sijamani pore apro kai to lens bishal to nogon thangpaikhe borok ano hingke atui wngbai lens bai bishal nogo thangpaikha hingkai o ang lengoi sijaya da lengoi sijamani pore hingke borok ano taha bolong dai tlang thango hingke daui atui khaibaye hingke tasa borok ano yakung yagram bai baito kario nogo tunaina bagoi nogo tunfaina bagoi hingke paikya do borok ano rom tuta mane o khachangni bangrao ani yagrijak ta borok ano tui hayo ang apro kha sipano asuk siya ta pura ang lengjak ang kufang saimaliya apro hingke lama deo khai masong malai kata masong waisa hingke apro kai chwla rok no ang apro masong ni khorang simi khlai tongo borok khe nugya ta khorang simi khlai tongo hingkai apro hingke no a chwla rok no tui haiketa chini nogo hingke borok go siyang tongo masong thangkata masong rutuk thangwa no rutuk ongko lai mara hodok lai haye o dogan rok lai haye ta aboni yagulo hingke a chwla rok tui haike nogo hingke bishal bai lens khai to asuk phaio borok a horo hailiya borok apro a lens bai bishal no thangpaipro tei 3 jona tongkho o school math o ta tei masa hingke tushar hingke bapi bai ongko khachang ano tuni phaiketa hingke borok no nogo tui haikya chini nogo hingke oro borong guardian rok phaibikya masong borok no ongko apro ongko rok to ongoi tangmaikya ri rok ta hingke masong songkha borok no
tamkhaino an bwsajung tamkhaino chungkata hingke borok kun khaya gosiyang tongo first o olo khai tebo bar chungkha hingke gosikata afuru bishal chong rok afuru bishal kai chungko gosiyang tongo first o bobo bishal tongo na bishal se ano kol khaitlango hingke afuru phaiketa nogo acha hingke pajon bisingo joton da sinamo kya joton sinu bahai sinamo sagar afuru ang o je tinjona jo bishal bai alliance no khaito ang bahai sinamo se bishal no da pajon bisingo nang sap sin pajon sinabo bishal bai alliance no simi sinu bahai sinamo sagar abo bishal bai sinu maka facebook ti sinta kuila bishal bai gai afuru no hoja hamlo gai kol salai ta gai no bo beranya sau gai sa bera kyange gai tai ko ai alliance bai khaito dol hisab ti kok sawo ngakai o je bishal no hamjago hini jatelanga dino hamjalan tongo sung hamjalan tongo nin buri no sengkai borong no tamni baga amo hai tangin kana abon sawo ang bong no abon tag ang naita ngai je chalarokni pajon khukte sai mangka nung mobile khitaro himaka he abo bor joton chalak mang sai tongo nin ma sangbar ba ko khamani yangso bor an phun seksika o ano na phaipuru no bor an phun seksika phun bo joton salen lija bong ne je ko khamani amo tatal borok na no jabardasti suwa rok khaniwoi phela rok khaniwo yak rombai naga borong kudun dia samaka helak to nung je sarai dakpo he kun dina ang phelak sanang lak ang suwak sin nang yakho ang apru si bor ano first time khaniwat khe jabardasti khai yak rombai ke sangka amo borong borok sajau kang kai suwak ngai nung dele che suwak khani di khan aro thangi ba he boro he anga te kun dino saglak borok se jabardasti amo tata joton jabardasti khairo borok ano borok se suwak tu jabardasti khaniwa no suwak khaniwoi bor ano ati khaikata bolongo tlang thangwa no suwak khanibai ke bong na je kok samana amoni jotono tatal dana nung tabuk tamana ang tabung